Ada buku yang saya baca itu, seorang ulama besar, natanai jamaah. Makanya saudara ini mendoakan orang tuanya berapa kali sehari semalam? Makanya lima kali. Makanya ulama ini, Anda ini durhaka. Makkedani iyaro nangnge jamaah, saya doakan orang tuaku lima kali sehari semalam. Makkedani iyaro ulama ero, Anda ini durhaka. Sampai dia mengatakan, kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini berdoa untuk orang tuaku. Setiap kali saya selesai sholat, saya doakan orang tua saya. Lima kali sehari semalam. Makkedani ulama, betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam. Tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali waktu dia hidup. Masengi naseng tomatoa natuo, ekkalima mi naludang esso siwenni, de ekkalima mi. Alhamdulillah. Ammase marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemani mukisi pada nappitotoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadiri ri onrong mabarakae. Leleng akkatta sangadinna baliwi pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi nia' madecetta papole pakkasiwiangngewe, terutama salat subuh secara berjamaah. Engka tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancaji pallomo-lomo ri lalenna urusan linota, lebbi-lebbi insyaallah sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, engka tilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkukkuewe tentu keyakinatta makkeda engka suruga, engka neraka. Siapa yang tidak yakin dengan adanya dunia, dengan akhirat, di akhirat ada surga dan ada neraka, sedikit makkeda kafiriki. Iyaro ko yakinni makkeda engka suruga, engka to neraka, tentu perlu pada isarai aleta. Apalagi narekko umurutta wettunna nalani tengnga tau, 50, 60-na, iyako engka tau macocoani umuru'na, na de' nasarai alena, termasuk tau macapa. Natu biasa engkalinga bahasana tomatoa riolo, iya macapa, iya cilaka. Termasuk iwasengngi tau macapa narekko engka tau macocoani umuru'na na de' nasarai alena. De' nasaraiwi sempajanna, de' nasaraiwi berejama'na, de' nasaraiwi hubunganna padanna rupa tau, termasuk to macapa makenge. Wedding jaji engka ri pallawangetta, apakah itu keluargata, bali bolata, atau sijitta dan sebagainya. Ri sesena idi to engka pabberejama, tentu makkedaki, "We, manennengngi mitai." Ya. Yako engka tau pena matoa, pena mabela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, maderriki masara mitai. Manennengngi mitai makkeda, "We, keke si mello iye." Bahkan wedding jaji sibolata narekko engka de' nassempajang, liwe' sarata mitai. Immagi beneta, yarega ana'ta, ri sesena dipassempajangngi, pasti masaraki mitai kada la. Sara-saraiwi alemu, ma'na. Sara-saraiwi alemu, ambo'na, sara-sarai alemu, na. Nasaba ina ri desa ri ale sini teman-teman lebbi kengke hadiri. De' naweddikki mattajeng makkeda tarumui jolo. Ya. Nasaba deni risesengngi amateang. Aja kamma naitajeng ale matoa, na deni dapi risengngi atuang. Apalagi tentu dena naperlu ki accuritangngi sengngi amateang, nasamanna iremu mani tauwe. Silalona tetu maccurita-curita, engka karebanna mate ya anu. Silalona nangnge tu siruntu-runtu te micawa-cawa, engka si karebanna malasa ya anu. Itulah sekarang hidup sekalian. Jadi tabbuluta madisi, tabbuluta magala, sarai minni aleta. Termasuk to nasarai alena tu sebenarnya tongkai nalai sara bere jama'na ko masigi. Sebab yakin dan percaya, insya Allah, tentu pada melo manakki lolongi yasengnge husnul khatimah. Iya perlu pikkiriki makukkuewe, pekko carana accappakenna atuo-tuongetta iwe yaseng mate, ilolongi sengngi mate madeceng. Tentu pada imana harapkan. Iya ko engkaki pada insya Allah malai sara iwe, makkeda pekko carana ilolongi yasengnge husnul khatimah, termasuk isare alewe, saya yakin termasuk jalan mendapatkan husnul khatimah itu adalah seringnya datang di masjid sholat berjamaah. Bukan mai yakko to bekka lima, lo masigi esso siwenni, pura makkoi yakko de to mati ko tengngana madeceng. Apa itu ri sesena pabbere jamaah ina pura massempajang loro, pasti nanawai si alena, pekko carana matu lo assempajang assara. Pura assara antai si alena makkeda pekko matu lo mangaribi. Pura mangaribi natajeng issae. Ina paja nawai iyaro bakka to makkengewe. Terlambat mi bawang muni masigi e. Tappa mannawanaka di masigi, dega masigi muni. Padahal mati lampu. Subuh makkotoro samanna natajeng wettue. Ini luar biasa. Gangkanna si sholat berjamaah itu, amatiangenna saya yakin insya Allah. Iya ko de namate nasaba melo mabbere jama, mate pole mabbere jama. Ikkalima esso siwenni insya Allah. Na tentu insya Allah pada kata temana melo kita masuruga, meki salama lino akhera, fa insya Allah. Iya. Dena gapa napada kanji tu singa bere jamakeng. Sedding amala biasa unawa-nawaiwi amala makanja ro malomo. Mabbere jama. Iya. Engka to namakukkewe nacciangngi benena lo masigi. Tapi de nacciangngi lo pasae. De nacciangngi lo bottingnge. De nacciangngi lo mall e. Iya. Padahal sini teman-teman lebih kengke hadire. Maladde sisala sebenarnya ko kokki bolata ko masigi. Aga sisalana? Ya kokko bolae terkadang itu melopi. Iya. Wadi massempajang makna nasa ditupa. Mau-maunya. Tapi ko ki masigi, insya Allah iya ko. Ko masigi e na kama na tau e na de takkedde. Nasalai kita we. Iya. Tapi coba kalau insya Allah ko ki bolata. Marommo iyaro makkada jolo matu pi topa. Iya, marommo terjadi. Iya. Yang selanjutnya ko ki bolata. Deni risseng mabbere jama ki yarega de. Iya ko laba ilakketta lo masigi e, dena tabbere jama. Alaleta mani. Iya. Manessa-nessa narampe Nabitta, "Sholatul jama'atu afdalu min sholatil fardhi bi 27." 27 derajat sisalana, sini teman-teman malebbiking ke hadirin. Ya. Yang selanjutnya, ya kokki masigi e, ya kokki bolata, manessa de talolongeng iyaro appalanna jokka-jokka lo masigi. Ni pabbere jamaah itu jokkana kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Yakin ngako kokki bolata de talolongeng. Itulah sebabnya sini teman-teman malebbiking ke hadirin. Tollo Mekah, tollo Madinah, intinya sebenarnya kutu mabbere jama. Rugi loppo kitu ya kutu lo masanana Masjidil Mekah seumpamanya, di Masjidil Haram, rogiki ko ide naipapole sengnge bere jama. Dan tidak ada pelarangan. Maka suruh ke Madinah. Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, itu perbandingannya 10.000 di masjid lain. Iya, jadi menre kita ke jannah mite tau menre Mekah, menre umrah, menre haji, nakkattaiwi masipulu duina, menre lo umrah, napalaba iseng pajak bere jamaah na taccicami tu rogi loppoki. Pada meti di pabbere jamaah, iya ko laba iseng pajak subuh bere jamaah ta, maka biang loppoki sebenarnya itu, ulawang loppo tak biang. Iya ko deni papole sempajang subuh nasaba bere jama. Magi wakkeda makkabbiang loppoki, apalagi narekko nangngi kesempatan massempajang sunat sebelum subuh. Ya. Ini khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih hebat, jauh lebih makanja dibandingkan dengan dunia beserta isinya. Ini kan luar biasa. Belum pi lagi salat subuhnya. Man shalla subuh fi jamaah, nigi-nigi massempajang subuh nasaba berjamaah, maka annama qamal laila kullahu, pada elona to massempajangi siwenni pol, to engkai male sara sempajang subunna nasaba berjamaah. Ako koki bolata, alaleta massempajang di talolong. Makanya sini teman-teman lebih kengki hajari samlama galak-galak mopi tu madisi tasare aleta. Kesempatan besar papole yasengnge salat berjamaah di masjid. Apalagi di Masjidil Haram. Tidak ada pelarangan laki-laki perempuan, silakan. Sekali salat di Masjidil Haram, 100.000 perbandingannya di masjid lain. 100.000. Iya ko tolo umrah, yalai program 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iko yulle deni yella sempajang bere jamaah takkoro lima ngesso, berarti 5 kali 5, 25 kali 100.000, nah, 250.000. Ya. Siaga pemurutta ni yolo lolongi. Jadi, ko engka kesempatatta, lo mabbere jama, Pak, insya Allah laki-laki, perempuan, silakan atau di masjid. Usahakan itu. Memang Nabi pernah menyampaikan perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid, karena waktu itu yang gak ide nama kampung. Menurut wagguruye, ubacae, engka riaseng ilmu asbabul huruj hadis. Sebabna napaui Nabitta ro hadis e. Ya. Menurut penjelasan hadis e, makkeda magi Nabitta wettuero nakkeda idi makkunrai malebbi ko bolata ko masigie, wettuero yangga idena ama kampung. Itu intinya. Itu namanya ilmu asbabul huruj hadis. Jadi engka tu haddese, engka nengka wettu naccangi Nabitta, engka to nengka wettu, nakkelorani, pada-padani. Nitani Nabitta amani kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al masajid." Aja macciangi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai amani kampongnge. Pada matu tu masengngi masyarakat kuburu, pura tu nacci Nabitta naccatti masyarakat kuburu. Magani sebab wettu depa na makanja paddissengenna tauwe. Iya. Mega tau lo mimpating ko kiburu'na, mega tau lo mangillo-ngillo ko kiburu dan sebagainya. Makanya Nabi waktu itu mengatakan, "Tak boleh datang ke kubur." Makanya de namitta engkani hadis Nabitta makkeda, "Silakan datang ziarah kubur." Iya. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melarang orang datang ziarah kubur. Iya. Pura ciang, awalnya kenapa? Sebab mega tau kasi lo mimpating. Namo makkukkuewe, iya kongka tau lo mimpating, lo mi mangillau-ngillau. Pakkatoji maderri lo millau nomoro. Lo nomoro ko to matewe. Ya. Ini sangat dilarang. Dan karena Nabitta purna makkeda, pura kutu waccia lao ri lo masyarakat kubur. Al-an fazuruha, makkukue lao naseng Nabitta. Nasa magai. Perkembanganna paddissengenna te sudah mulai paham. Ya. Jadi memang awalnya pernah melarang Rasulullah. Ya. Nah, jadi intinna, melo irampengki makkeda makanja tu ketullo mabbere jama, termasuk isarai aleta, iya ko engkaki tullo male sara mabbere jama ko masigi'na Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya, tabe, aja nalai tabangi sarai. Terserah itu, itu mateta. Yakin engka maneng tu mateta tu? Indo'ta, ambo'ta, to mateta maneng itu. Terserah itu mateta. Ina tu yampengi Puang Allah Ta'ala, de napakkasama-samangi atanna mate. Bennengngi to mate massama-samang, mega to masessa. Alana mua deceng, de napate makkasama-samangi Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iyaro tau tuewe talai sara tu mateta. Iya tu matewe na de, tania tu tue malai sara tu matena tu, masessa kasi. Contoh, idi maneng ke hadere, iya rapi e tomatoanna, magaga ro tomatoatta kasi wettunna tu. Apa biasa tu engka tomatoatta ro memang sempajang, de nissengi. Makurang kasi amalanna. Makurang paddoangenna. Ah, idi na makukke malai sara he. Kerewe kasi tomatoakku, tomatoakku ya kasi de gaga sempajanna. Tilo dongi laloi. Alai sara. Wettunna tu tomatoatta magamo yasengnge massidekka. Ai, iya biasa tomatoa kasi melo massidekka-sidekka tapi dega maka-maka. Idi na malai sara massidekkangi. Iya, yaregi tinggarang-ngarang tomatoatta makkeda, "Iya, iya, indokku biasa bamboku terkenal makeddi." Idi na malai sara massidekkangi. Bahkan engka de napaja rampe ko jamaah e, makkeda engka sebenarnya makanja ladde tu ko tulu jokka-jokka. Imma gi loki Juppandang, laoki Palu, jelasnya tolo mangoto. Tole pasi de masigi, imma gi leppaki teme, leppaki jamba dan sebagainya, tole paki mabbere jama. Kesempatan besar sebenarnya bersedekah. Namo 10 mi sebbu tassidekkang, taniakangi 5000 tomatoae. Iya pesanna he Syekh Ali Jabir almarhum. Nappasengi Syekh Ali Jabir almarhum makkeda, iya ko to leppasi de masigi, yaregi pesantren, iya ko to massidekka, tapatujiwi to mateta, tomatoatta ta 5000. Umpamanya 10.000, makkeda, "Puang, 5000 kasi untuk amboku almarhum." Tuli taniakang 50% setiap kali Anda bersedekah. Aga kanja'na? Selama nonroi tau ero masigi massempajang, idi lolongeng to massumbangi, lolongeng toi to matoae nasaba engka niakangi. Lebih hebat lagi, iya ko tollo jokka tallima masigi onre leppang PP sempamang to leppang massempajang. Natu massumbang. Sininna tu masigi puri onri massumbang, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Ya. Jadi yang nggak biasa mesti itu teman-teman lebih kengkanya kelagi itu massumbang-massumbang. Materi tu lepa ban masigi de na keniala sara mabbere-bere. Lepaki massempajang, engka celengengnge, maka loppo. Iya. Napasigonci tau sibawa lilinna masigi. Mau ke wite, tania apa tu reppo-reppo na celengengnge. Iya. Mau pakkeda 5000 mi, ipa metto bawang ko rita makkeda, "Eh, Puang, 50% kasi untuk almarhum, almarhumah, indoku, amboku, Puang." Insya Allah tu ni. Iya. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Ya. Rampe na kitta ero makkeda, engka seddi to makkutana ko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, wedding moga jaro wassidekka tomatoakku nasaba mateni?" Makkeda Nabitta, "Na'am." Gangkana makkutana si makkeda, "Kegero kaminang makanja kasi wassidekkang?" Makkeda Nabitta, "Namo mani wae nasa siteggu." Jadi wettuero keteranganna wae narampe Nabitta, nasaba wettuero ko tana Ara marejji wae. Marejji wae wettuero. Jadi iyaro wae parellu ladde wettuero, jadi makkeda Nabitta wae makanja tu. Naikia makkukue di kampotta e, de'to na marejji wae. Aga pale makkukue maladde makanja sisengngi assidekkang ko to mabbere-bere, terutama lo ri to peddi e, degaga cuwerre. Iye. Iya ko werre, Pak, napau tu kasi to peddi makkeda we nangka werre na amuji degaga bali. Iye. Melari lalo biasa engka yere dui, nasaja naje dui, taringa anak. Manumuko iya nasa tarima, iya ko ambo na tarima itu napake manomoro. Ko anakku naseng malai no, nalleammi kuota. Iya pu naseng ko werre tu na, insya Allah. Manessa, mu pakkeda degaga bali, tu manre tu. Jadi itu degaga cukanya itu werre, Pak. Di sisi ini kampotta, nasaba itu yasengnge sedekah. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang dibutuhkan pada orang yang diberi. Aga maladde kasi nampanang wettuero. Iya ko bangsanana wae magampang mo wae napasilele te bettuanna mega wedding nonroi te mala wae. Tapi werre e. Iya. Namu pakkedangngi tu engka bale, engka wae, ko degaga werre kasi pekko carana. Tapi ko engka werre, namanasa digalengngi. Kalamanna pejje kasi na juju-juju karo limanna. Ingerangi ro biasa tuttai di anak-anak manre. Ko degaga bale, inang kapejje, tuttu nappai tarowi bokatana, ai, malunra nyanre. Iye, ingera rupa sekali waktu kuro anak-anak ro. Waktu SD sampai sanawiyah. Iya. Niki pammasena Puang Allah Ta'ala sidi teman-teman bikin ke hadiri. Jadi, iya makkukkuewe, idi maneng ke hadiri. Narekko tabbuluta magala, tabbuluta madising, engka dalle narengngi Puang Allah Ta'ala, tala laloi sara to mateta. Iya, terutama niga, iya dua wenangi. Ambo'ta, indo'ta. Aja kammana tu daleta batas terasa, engka tu mate manasa-nasa. Jadi itu carana massarai to matewe, nomor siddi, aja tepaja milo doang kasi. Malah engka ada buku yang saya baca itu, seorang ulama besar, natanaiwi jamaah. Makanya saudara ini mendoakan orang tuanya berapa kali sehari semalam? Makkeda lima kali. Makkeda ulama e, "Anda ini durhaka." Makkeda ni ro nang jamaah, "Saya doakan orang tuaku lima kali sehari semalam." Makkeda ulama ro, "Anda ini durhaka." Sampai dia mengatakan, "Kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini berdoa untuk orang tuaku. Setiap kali saya selesai sholat, saya doakan orang tua saya. Lima kali sehari semalam." Makkeda ulama e, "Betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam, tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali waktu dia hidup." Masengi naseng tomatoa natuo, kalima mi nalodoang esso siwenni, de' kalima mi. De' riserrekeng itu paddoangenna tomatoa untuk wijanna, waktu natuo. Jangan dulu menghitung sekian, apa namanya, sessona bawang ero tomatoae. Iyako melo doangi tomatoae, maderri ro maccurita-curita makkeda samanna ji anakna bani lo doangan. De' nirisseng makkeda kega wettu nilo doangi alena tomatoae. Apa iyako maccurita makkeda, "We, iyo moto tu naik tatteppa." De' na tinro lettu subuh. Iyo moto na mattahajju tajettoni subuh e. De' napaja katu nak milo doang ri Puang Allah Ta'ala, maddarari wilo doang manakki. Upattungkeki ki paddoang. Katu kasi anakku Puangnge. Ina tania idi, de' itu gaga ulleku iya kasi Puang. Milo doang mabbawangi, entene tu di Puang de' gaga. Entene dipataggiling atinna, entene di maturu dalle'na. Pasidupaiang akkatana Puang de' gaga tu ko tania idi. Inilah orang tua sini tu mau bikin ke hadir. Luar biasa. Coba kita tanya-tanya mopi di engke tu matotta. Tu telo dengan muka gajina pasti makkeda, "Weh, de' napa itu nak welo doang." Aja tasengi bawang nilo doangki tomatoa, narekko pura massempajang. Iya. To melo mi bawa jokka tu, makkeda, "Salamaki nak, tennapodo tu pasidupaiang kata tu." Itu sudah doa itu. Iya. Ini makkeda pura massempajang na pala-pala mo tadi. Iya. Jadi, Iyako melo pikkiriki nawa-nawai iyaro batena tomatoae, masaraiwi wijanna. Niki aga nakira-kira timbal balikna. De'na gaga pada-pada arogiang idi tomatoae, narekko engka ana'ta bateta manrasa-rasaiwi luar biasa. Nappai tampu de' napaja nillau doangeng. Jaji si de' napaja nanre dudu-dudu. Napassikola si de' napaja mongkosoki kalamanna minra dui mongkosoki wijanna. Niki de' naga pada-pada rogia yakko maloppoi matu anatta na de' nasaraiki ko mateki, nauzubillah. Kita perlu tapikkiriki. Sekarang anakta ini sudah bisa berdoa atau tidak? Coba. Anakta. Masih moga melo doangki anakta? Masih pajang moga? Jadi idi napanrasa-rasa, mate siki matu nareppaimi, nauzubillah. Kecelakaan besar, yakko engka seddi tomatoa, engka siare-are wijanna, na de' nassempajang, pekkuni carata meloki nillau doangeng, nauzubillah. Ini penting untuk dipikirkan bersama. Makanya anakta idi, cinta tomatoa bingkai, coba arahkan ke pesantren. Iya. De' nagaga pada-pada tomatoa idi, acilakata narekko engka siare wijatta, de' nisseng melo doangki. Iya. Malang kata mahukke wita sini tomatoa bingkai, jadi de' paji nappes, de' napanrasa-rasa tomatoanna. Menre SMP napatatterri tomatoanna. Menre SMA napatanro-tanro tomatoanna. Ini nauzubillah min zalik. Iya. Nah, oleh karena itu sini teman-teman lebih kengke hadiri. Perlu tapikkiriki makkeda pekko carana kasi anakku, iya ko mate ka baja mo makkeda mate ki. Tomatoami bawang, matoani nita matoani makkeda boleh matoani pale kasi indokku. Ini kasi galbi ganulle we. Nasaraini. Wih, nappaki makkeda, kura, lebbi peddi-peddi sedianu kura, wih, pertama ki rumah sakit. Maderri engka to iruntu kasus, malasi tomatoanna, mappangewang mopi anakna. Ipatamai gaji rumah sakit, de gaji, engka simi patamai, ke de ga dui. Ini kan terjadi. Sehingga ke kasus runtu, ero tomatoae de namelo bagi manana. Makkeda magi de mibagi nase, akka mama malasa ka matu. Apa engka na kejadian purna bagaimana manana, sekalinna malasai, mappangewangngi anakna de gami patami rumah sakit temmakna. Iya. Najello kedehe, iko ditu mega mala kedehe, de ga ya wala. Iko tu mega mala, de ga ya wala. Gangkanna mappangewangngi engka tomatoa masessa. De na gaga angkatti ri tomatoa ko makko mulele'na. Nauzubillah min zalik. Kembali lagi saya sampaikan, de gaga cete sengngi agama. Iya ko ibakaliwi bokongi anakta nasaba paddisseng agama, yakin, insyaallah. Iya, de itu makkeda maladde pila sai turing ka tu dampiki. Iya. Apalagi ko tomatoana yakkapi naweddikki kedo ipotopi, ko diga malaki sara, nauzubillah. Tapi ko engka pahang agamana nana, insyaallah. Kalamanna de nasalaiki, masara yakko nasalaiki. Iya, coba bayangkan. Saya ketemu dokter yang bertugas di Makassar. Jama-jamanna lo ya nasa Ustaz, jama-jamakku ku nasa rumah sakit Makassar, jagaiwi to engkae cuci darah. Tentu de namabela pahat ko make cuci darah, Pak. Iya nasaro engka to runtu. Taniaji alena munrang tomatoanna. Sibuk mana saba jama-jamanna, tau mi nasuro munrangi. Ukkuna nasengngi amakkita makkeda, engkani runtu yasengnge mallapperru. Engka toro naseng lo runtu. Wettu sempajang ni kasi de napaja napikkiriki sempajanna gangkanna lo wita makkeda magi jibu ke mikaji kasi massempajang na mitau kasale makku. Engka to liwa perruna. Iya, makanya saya juga sering sampaikan itu kepada jamaah, engka maha dalle'na tomatoatta menre Mekah, apalagi kalau dia masuk umum, terus itani keadaanna i macocoani tomatoa kasiye. Iya ko diga dampingiwi, makanja kapa tasuro jolo tudang-tudang, nappa tasuro makkedde. Iya nako tudangi nami makkedde, na de nulle makkedde, melo tulung aja na tasuro lo Mekah. Iya. Aja kamma melo mi panyameng-nyameng lolong appalani ke, manrasa-rasa mi tacalla tomatoa. Iya. Jangankan makkeda anak tau lengnge la, tau lengnge, Bapak sekalian, anakta lagi marommo dini rennuang. Makko masukku e. Biasa engka tau jokka tomatoanna, engka manasa na dampingi. Itu lagi, Pak, ko engka nanti dampingi, na de' naperru, ai ko iya. Lettu mi tu mappangewang. Makkeda memang aja na mulao. Idi manrasa-rasa. Tu melo mabbere jama engka si ko mi yurusu. Tu melo mabbalanca engka si ko mi yurusu. Mappangewammi tu na de' namaperru ai. Okko mopi kappala e nappangewammi manna. Aja memang na ko dika dampingiki. Ini pengalaman saya, pengalaman kami mendampingi jamaah. Naiya ko tomatoa makkappala, nappekke do kappala itu tapamittimi. Ih. Tapamittimi, ina melo temi na kasi na niga na mantara, ko dika dampingi. Aga na pale yolo sas, na melo kenneng kasi lolongang appalang haji dan sebagainya. Coba badal haji saja. Iya. Haji abanni. Saya tahun 2015, kebetulan diminta juga mendampingi jamaah haji itu. Engka jamaah apa pole Soppeng masih nyawa mitai. Makkunrai, macocoani taunna. Iro kapang kasi ko mopi pesawat nasaba degaga murusui. Bahkan degaga murusui nang ero melo tu ero kapang makkeda, "Magaki tu, manuki tu." Itu. Namega jamaah iya. Lettu yoko Mekah, mungkin karena pengaruh stres. Wai, sakka ni kasi napagauke kuro kamara. Iyaro sibanna ro niti kada ileleni je wita muleleni dipacculo masigi. Gangkanna ero sibanna, jokkani lo masigi, nagoncingengngi kamara ero jamaah. Apa yang terjadi? Nalimpai maneng ero wena kurangi napassu. Akhirnya ini nacucu, aja kasi mutaro ko ni. Jadi sepakat si, sedih pacculo masigi, lenyap mani ha. Sesso siwenni usappa. Coba bayangkan. Tentu ya ko ero anakna ro naseng ro makkeda engkani nuku, mega ni appalanna maga sana, mega ni dan sebagainya. Tapi manrasa-rasa makku modilena. Makanya engka riaseng badal haji itu agamata malomo. Jadi wedding lo doang tomatewe, wedding yassidekkang, bakka wedding baca Quran. Pendapat Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Coba buka kitab baru itu yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Iya. Apa yang kata beliau dalam sini? Siapa yang membacakan Quran, niatkan pahalanya untuk orang meninggal dunia, itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Pada-pada bawang haji, tania alena pagau ini, kena niakangi. Itu insya Allah namanya badal haji. Makko tu singa baca Quran, minimal apa? Suratul Fatihah. Itale sarto matete. Iya. Biasa ya nawa-nawai, Pak, sebab tomatoranewe lisuni pammasena Puang Allah Ta'ala. Pamalkan innang ero tungka-tungka massidekka kauniaka kasi untuk alena 50%. Makkotoro ko meka matinro, dewa tinro narekko de napura ubacangi Fatihah, dewa tinro ko de pura welo doangeng. Itulah saya makan. Saya masih berpikir, ai, di paji nakenna. Di nakenna. Iya, ku ingking rarana na ero batena to mati manrasa-rasa, apalagi si tomatoakku biasa ro, lettu Kendari, lettu Tenggara lo mabbalu pura bessi, bangku piso. Mendelli lisu maccurita makkeda, "We, tanapa tu arakka sebarangi, Nak?" Iya. Nari makkeda, "Pikku bale ko maccu, kali aja na maccu, assikola ni, assikola. Turu-turu ni massikola, Nak." Itu orang tua. Sehingga saya kadang berpikir, mau pekko bateku massidekkangi, mau pekko bateku mallodoangi, tungka-tungka ro pura massempajang lima tu, iya wello doang. Saya yakin selalu baca, "Rabbighfirli wali walidayya." De nakawassarangi, Pak. Iya wello doang, tappa uwallupennangi, "Rabbighfirli wali walidayya." Saya ulangi doa saya itu. Samakku madosa narekko pura ka melo doang, na de upasujui tomatoae. Itu sudah menjadi keyakinan buat saya. Menghukumi diri sendiri. Iya. Nasaba magai, unawa-nawai batena tomatoae anrasa-rasangenna luar biasa. Makkukkuewe, weddikka makkeda, pammasena Puang Allah Ta'ala, de to makko benningi tania anrasa-rasangenna. Ini penting. Deki ga makko benningi tania reso-resona, parillo adangenna, weh, akkuragana luar biasa. Itulah orang tua. Nah, jadi lisu kape mapodaki makkeda, aja na aleta batasarai, nengka tomatoae manrasa-rasa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Na tabbulu te di engka mopi nareng umur Puang Allah Ta'ala tuo, tale sara tomateta. Iya, jadi saya ulang kembali, aja tamangingi melo doangi. Iya. Yang kedua, tassidekkangi, Yang ketiga, bacakan Quran minimal Fatihah. Iko menreki umrah, kesempatan besar. Siapa yang berangkat umrah, Anda rugi tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Pamega to wita tania je menre umrah naseng alena, tania umrah pokok balanca. Iya, saya perhatikan itu, Pak. Saya sudah tiga kali mendampingi jamaah umrah. Uperhatikan ero samanna ero penting, ero pokok mabbalanca. Nappa je wenni, na kimi meni setatana ku subuh. Kami melli baju ku subuh, putu masih-masih subuh tu mabbalanca tu. Pole mabbalanca tappa nangka nallupai samanna masara lah, wallupini melli putu-putu. Wallupini melli anu, wallupini melli anu, ini semua. Ya. Jangan tinggalkan Mekah sebelum Anda berumrah untuk orang tua. Ingatkan ini, saya ingatkan. Ko perlui pole, nappaki melo jokka pole bolata lo melo Mekah. Tania kami meni ko bolata kada we po terenga kasi agalaka tanna podo puang. Terenga disinga watangang de ulisu tania sana Mekah ko de pura umrah untuk orang tua saya. Pamaromo-romo te menre umrah. Roi gitu. Apa itu kelebihanna umrah e? Sekali berumrah, berangkat umrah, bisa berumrah berkali-kali. Kakku limangngesso ki ko Mekah weddikki mau umrah kelima. Dena pada haji e. Mendaftar ki lagi makkukue, desa katu juga kah? Mattajengngi 45 taung, engka si masimpuang maga senna masiga-siga, pelas. Mattajengki 10 taung. Engka si yaseng purada, liwa si sulina. Engka si masimpuang, de tolo wukupu. Sikuaniro kapang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.